Cancer i cih pen amah meima bawk a khang khat hi in maw. I muh theih loh man bek hi in ki-at khia thei leh a tawi khat tawi nih bang phai a dia hi ve. Zu dawn dawn khawng, za nak tep lua khawng maw. Tua ciang i meikhu tawh a kihang sa nak nek lua khawng maw, piang baih deuh. Zu dawn dawn te khawng. A dawn lo zong piang veve, cancer pawlkhat maw, zu dawn lo. Om a piang a, a dawn dawn te ah sa dak khawng muam muam, tuibuk khawng cih te pawl. Tuate piang baih deuh ci. A tomin gen leng bangteng kizang suak thei. Tua ciang bangteng bei pah. Tua gel in khen cia kizang suak thei le a manpha ding teng i tam sep le kilawhcing hi mai. Hello, Viva Podcast pan khat nong muak kik leuleu ngei. Tuni in ah India gam ah podcast zaih dingin i pai a, i zinna sungah tun Aizawl va tung in ah, Aizawl ah zong ei mite mi thupi tampi tak tawh va kimu in ah, tuni in ah ei mi sungah om lo phial a kici thei ding mede. A tam nai het lo cancer a dip a bang a le lama siavuan mede. Tuate lam tawh kisai in ah a sem mahmah hi. A diakin ah hih teng bang hi leh amah i dinmun ahih leh medical physics ah head of department a sem mede. Doctor Kham Suan Pau tawh holimna nei ding hi hang. Amah i nasepnate pen deng ciang zong a man a cing zong gen in cin ah, hih dan a, aman zong a hun hong pia in ah, hih kamkupna zong amah i hun manphate hong pia in ah, amah i sepnate pawlkhat a diakin ah hih cancer tawh kisaite bang hi leh ei mi sungah zong bang ci ding hi a, a na khat le nih zong kiom mah, tuate a ding zong phattuamna om kha ding hi cih zong hih teng pan hong phawksak phapha ung in ah, ya, Doctor Kham Suan Pau tawh holimna nuamtak nong nei nung in ah, tua holimna pen a patpat tawp dong hun na ngau leh na hong etsak nading un ah hong zan phapha ung ei. Okay, lungdam ei. Sa hun nong piak. Viva Media, lungdam mahmah ei. Okay. Tun 11 ci leng nai bangzah zum kah? Ko kiangah ka zum kah hun uh tua kumpi thak, ZPM kumpi kah ciang nai 9 tun tu in biometrics zang in i phone tawh scan in maw. Nai 9 i tun man kei leh absent. Absent hi mai, i pai hang absent. Absent tua amah system a cia bang cia ki-control mang tan kumpi in. Tua ciang nai 9 a tun kul, nai 9 ma tun kul. Okay. Khuasung tu kingam na pian ei maw tua hi teng? Ko omna university campus hi na. Tua pan tai 17, KM 17 pha in maw. Tua nai 1 val deuh khawng traffic jam le kipai. Oh, okay. Okay. Tu zingsang khawng in le i hih teng a zum kahna bang khawng na sem khin a, nang i nisim na nasep lian bang hi leh? Nai 9 tungin tua ciang ken inn ah an ne man lo in. An puai na, tua ciang na ka sign in khit ciang attendance ka piak khit ciang an khawng ne na. Tua khit tak ciang pai phin hua i cancer hemna, emna maw, datkenna. Tua tia a nasep uh tuni bangteng sem di, kua teng duty maw, bangteng di problem haksatna om hiam cih khawng. A tuamtuam tua dan a check phei a. Department teng maw. Check phei na problem a nei hiam cih khawng. Tua teng tua bul pan cia le. Tua khit tak ciang sun lam ciang cancer bawlna treatment tuate sem maw. Oh. Okay. Lungdam ei le, tua le a diakin ah tuni na i podcast i na khat lam a pai to ni na. Hih teng lian ah, nang i deng a i gen dan na, nang i din, nang i panmun sawk ve maw, nang i nasepnate khat. Kei bang deng a i kigen ciang a zong kei bang tam tel lo kei ciang a e. I gen thei le cin ci khat maw. Hih lai-ah Department of Medical Physics maw. Tua teng a head of department om in. Den a i gen mah bang tua zingsang a department function ding teng check phei. Check phei in, tua khit tak ciang sun lam ciang ka sep pen uh le cancer treatment, cancer bawlna. Cancer veite a damna dia bawlna maw. Tua lamah a kisem. Hih teng a ko cancer damna dia sem i department lianpi thum om. A li om ta maw. Khat pen surgery a ki-atte. Tua ciang khat pen medicine cihna, chemo cih, chemotherapy cih khawng, cancer zatui khai a hihte pawl maw. Tua ciang dang khat leuleu pen radiation hihna, dat ken i cih lam. Tua ciang dang khat pen tua bang ciang palliative treatment cin, palliative i cih ciang cancer dam nawn lo ding a hiang, a hun neih laiteng na zong thei lo dia mi ngeina bang om theihna ding. A dam nawn lo hang a si ma cin hi. Tua a nuntak sung pen mi ngeina banga om ding, na zong thei lo ding maw. Tua dan ahi department li om in. Tua lite lakah kei a radiation department hin. Radiation department ah a thupi a nam nih a kikhen in a. Khat pen siavuante lam. Tua ciang khat pen radiation kei lam. Tua nam nih na kisem khawm. In dam lo pen ten ong gen gen kizom in gen pak le. Hih ka sepna Mizo gam ah cancer pen, Mizo gam cancer pen hi a mipi pan a te a pen tam mahmah in. Leitung bang ah a mipi tawh te a tam pen ahihna tua gall cancer le gilpi cancer khawng. Tua ciang numei lam ci leng hi a sul ci biang in, sul ci diam ah in. Tua sul cancer cih khawng maw. Leitung ah tuma Japan te tam pen hi tun Mizo gam hi khatna ngai. Tua zah dong a tam in a hiang amau Mizo gam te diagnose cin a cancer zon khiatna lam hat mahmah in tua hi ciang tampi tak va mu hi ciang a, a tam tawh kibang hi diam cih zong ngaihdan om in. Tua ciang Mizo gam sung lo, Manipur sungah ei mi sung khawng, Khamtung gam ah ei mi sung khawng zong na na tak tam pha mahmah, Pawi sung bang zong tam mahmah. Tuate, tua ko i center ah ba cancer dat kenna set hoih pipite ka nei uh ciang ong pai in, zan nia ka dam lo khat bang Kawlte hi na, Zangkong pan pai hi. Mihau hi tua. Ina, tua dan ina i set hoih pipi nei uh in. A dat ken dan bel tua a cancer bawl dan pen tawm khat gen vet leng maw. I cancer i cih ciang mah, koi lai hiam khat, zato dang khawng pai din dam lo khat ki ensak din ka an khawng ka valh ciang lawkhe zel in cih khawng maw. Tua siavuan dang a vek ki etsak pen, tua siavuan pa ina na na en ina, ba endoscope khawng na na en in test tuamtuam na hihsak in. Tua pan cancer hi ei ci a theih leh hih teng ang paisak. Cancer zato ang pai pan maw. Tua ciang hita ka dam lote pen cancer confirm khinsate. In tua bang pai tak ciang ko hiam. A masa siavuante kiang na na pai in. Siavuante na na en in, tua gentehna in hih esophagus i cih pai ta, cawkong a cih hih an paisukna maw. Taka hih an valhna suk. Hih zong cancer nuam peuhmah hi. Zu dawndawnte bang cancer nuam mahmah. Tua cancer bang i tua bek gen leng mah dam tam lua in a cancer mun khempeuh cancer thei hi na. Tua pen i bawl ding ahih leh siavuante hoih ta na na en masa in a, tua ciang i taka CT scan khawng zai maw. Tua ciang a a sisan khawng test in a endoscope report khawng tawh, pathology report cih khawng, biochemistry khawng maw, radiology report tawh, report teng tawh. Tua ciang sisan khawng test in radiation dat ken leng amah a fitness hoih hiam cih khawng. Tua khempeuh siavuante en dik dia et khit uh ciang, tua pen dat ken dia bawl, a dat ken a ding pen hi tan, hi tan, hi kikal maw. A kikal tengah a tuap zong om hi, a lung zong om hi, a sin zong om hi maw. Hi lamah spinal cord ci ti nungzang guh sungah tua spinal cord tuate khawng tawh kinaih. Hi dana hi i an valh sukna bang leh a langlang tua ka tuap in i ci a um cihna. A tung a lungtang khawng om thei, a nuai deuh a sin khawng na om thei, a nung lamah spinal cord khawng om thei. A dang teng um cihna, a lai zang a pen cancer i se. Tua dana a omna lem lo cih ta lem lo. Tua pen ko siavuante hoih ta hi tan hin ci cihna. Tua a dat ken nadingte hi tan ci amau a gen khit ciang maw. A file ah amau hoih ta ang gelh in a, tua file pen kei medical physics department ang pia phei. Ko medical physics department in a tua dat ken leng tua a gilpi paisun na an valhna maw. Datken bawl leng hi, datken i cih ciang mah hi dan ahi ve. Tua datman i lak ciang a gentehna in ah, datman i lak ciang awm khong datman la di leng dingsak in ah, hih lam pa datman tawh thu phei veng maw cia. Tua dan pian ve datken zong maw. A lam lo, dam lo pen tangtak a lum ding in ah, a tung pan a datken suk ding maw. Dat tawh sun suk ding. Tua i cia sut tak ciang den a i gen mah bang a hih a lang la i tuak khawng na om, i lung khawng na om maw. Lung lum a spinal cord khawng om, i sin khawng na om a i cia. Tua lia lua teng in um cia i ciang a, a ken sa pen. Tua dan a pualam pai dat ken ciang a hi bek in dong lo in a dat pen maw. A dang teng zong dong ahi ve. Tua hi na i siam mahmah kei leh hih cancer pen dat ken leng dam ding, a hiang hih teng sia ding. I tuak khawng, spine khawng maw, sin khawng. Tua i tak ciang a, tua pen ko tentan a kat ngiat maw. Training a pai ngiat kai ve. Tua hi na pualam pai sut zenzen a hih teng a sangpi tak pian hih teng pia lo. A pualam pan khoi. Tua pen ka napi pen maw. Hi na tua dan a deihtak a i khit ciang hoih tak a prescription khawng bawl in, instruction khawng bawl maw. Hi na tua bang lian a technologist te kiang pia, a hem te kiang pa pian. Amau tua instruction lian a, a equipment pen, a set pen na control. Tua ba ka gelh bang lian a, a control le ka gelh bang lian a datna ding. Tua zong millimeter 1 zong pai khia thei lo maw. Ci dan, kei dat ken na lo ka set dan hi mai lo deuh maw. Tua nong na tungtawn a, tua dat ken na bang kei, dat ken a cia tun a thu in ci leng hal ai maw kim pen. Hal, yeah. Hal in a tua a hal pen. Kei bang tua na ci ciang a ka thei nop bek khat a pen. A bang a le, a sis a bang a le, a pumpi sungah a kihal sung mai kei le a tung pan a kihal maw. A tung pan. A tung pan a. Tua dan man lak dan lian. Dan man zoi lak ding ciang a, a dam lo khat gentehna in hih awm teng dan man la di leng maw. Koi lai hiam khat a bang a dingsak in dam lo pen maw. A hi lam pan dan man set, dan man pen om a hi a set. Amau a ding a set hiam in hih pak pan a zaih phei, man zaih dan. Zaih phei na. Hih tak pan a va kap dan lian maw, cancer dat ken i bawl ciang a, dam lo pen lum in a, hih teng a a set om in, a dat piak khiangna maw, a set a tung pek a om in a, meter 1, meter 1 a sang maw. Tua pan zaih suk dan e, sun suk. A yang hat mahmah e. Tua len a na dia? Na lo. Na lo. Na lo. A hat dan pen maw, hong gen leng. Hih, amah mei zangin maw, hih electric meite zangin. Mei pen, hihte pen 220, 230 volt khawng ahi ve India gam a kizang maw. 220, 230 volt. Tua ka dat ken nau pen 15 million volt. 15 million ci ciang maw. 10 to the power 6. Tua dan hin. Hihte tawh zong kisi zo ahi ve maw. Hih inn a i meite tawh va len kha leng kisi thei ciang. Hin tua pen a khang mahmah. Hi na, cancer i cih pen mah mei ma bawk a khang khat hi maw. Tua hih bang ia, i an valhna cancer te bang i muh theih loh mun bek hin ki-at khia thei leh a tawi, tawi khat tawi nih bang phai a dia hi ve. Gol pipi ve sungah. Khang khang tua sang zong i bawl kei leh khang saksak leng hih nak guh nangawn a ne tum thei. Tua teng a vekpi a that mai ding a bawl. Kap mai. In tua mi a ki-at ciang a gentehna in hih cia a na lai ki-at khia vian maw. Ko dat ken pen tua dan tawh zong kibang ahi ve. A hiang mi ki-at lon hih cia omsak in a, a pualam pan sun in a beisak. Lakkhiat mah bang maw. Tua dan ci mah ba, tua dan hih ding ciang khauh luai ciang a hih a gei a sin khawng i lung khawng, spinal cord khawng, gilpi khawng na i cia tua teng zong a siat lohna dia hih kawmin tua zah taka khauh pen control kei leng maw, expert kei leng a vekpi a sia mai thei. Tun hih hong gen dih dih leng thu khat. Hi taka set khat zaw a neu zaw ka zat uh pen radioactive source, radioactive source zangin a, radioisotope khong ci veng bang ci ding a maw, radiation zangin. Tua nuclear lam tawh kisai ci mai ni. Tuate zang a bang khat hi. Hih khutpi cia khong pha le lai ve. Ei hang tua pen gentehna ei, hih khan sungah a laizang bang kian hi dan lian in tu leng setkan 6 a si ding. I sung teng setkan 6 a vek a sia dingin, lua dingin si ding sia. Tua za khau maw. Tua za khau hi na. Dena ka gen pen tua hi electric te sang 15 million volt, 15, 415 khit ciang bem bebek pen guk om phei. Tua za voltage. A han na. Tuate bangin bel tua i gensa khau zaw lai tua maw. Tua i ciang a, a inn bang bel, a inn tua set koihna inn pen a bang. Hi a bang pen maw. Pi 8 le lang a sa, taih. Okay lo. Brick hi lo. Hi khuam hi sun cia sik tawh cement tawh hi dan te pawl. Pi 8 le lang a sa hi. Tua za sa. Ai, kei le pualam ah mi banga vok an zong khong na pai kha le maw. Si dei cia. Tua dan pian hi. Oh, a tua limlim hi, a za limlim pen deng a ci dan a tua. A kim a pam pen zel, zel, zel sok le maw. Zel. Zel. Tua tang no khat le. Nuclear khong ba la wai ma mai ding ma tak tak an ci. Nuclear le tua ka gente pen a dat bel kibang maw. A dat i ci diam a, a radiation pen kibang. A yang a kibat lohna mai ve. Tua nuclear cihte pen bom danin kikhia in a. Bangmah control hi a sin a lungin tua zah dong kha le cih kituat nawn lo. Puak kham in a, a sia thei khempeuh sia kicontrol lo. A sia thei bang pen a, a sia sak ding. A yang ko ya, zato a ka zatte leuleu pen control. Kicontrol in, hi teng bek pia ding, hi teng pia lo ding cia computer a deih taka design bawl in tua kihi ahih cianga a dat pen nuclear te tawh kibat hanga hi tak pen mi si lo. Mi si lo. Nuclear bel kuaman hi teng kap ding, hi teng kap ding, hi pa lu kap lo ding in a, a khut zungpi bek kap ding cih khawng kuaman tuan nawn lo cia nuclear pen puak kha mai cia. Tua bel mi si maw. Tua dan kibang ki. Tua na gen le tua banga i tua bang ci dan le i pa nong thei keng le Yangon ah i bang ci ding i sing neu neu tua i au banga le milim khawng a bawl te uh e. Set tawh ko a ding e ko ding tua na ci dan a. A set sungah tua banga, tua a setpi sungah sing pek pen koih ina. Tua khit cianga a man bel tua bel a gen ciang nai 3 khawng bawl ci. A ko teng ko ding bek bek hi na. Tua ahi dan lian na a sing pek koih ina. Amah le amah a set a ciang. Computer control. Computer control. Amah le amah na kigelh ina. Amah nong ci them ci khat khial lang pen i lai teng a vek kibang nawn lo ci. Tua dan pian pian hi ding ei maw kei. Tua dan pian mi, tua cancer sung maw. Deih taka i amah a taka a set a a kibawl maw, hiah en computer pana a set om dan khempeuh thei khin hi cianga. Tua dan a bawl phot ina, tua cianga va pia phei panin. Tua pen, tua ciang maw. Tulai ka set uh, 2016 a kilei hi na. Model a thak mahmah hi. Mihing ina tua human error ci maw. Mihing ina hihkhiat theih. Gentehna dam lo khat bang cia paisak in lumsak ina. Ba a lup dan man lo. Tua pen set ina pom lo. No set pen a mei hong thei lo hi zia. Tua ko i computer pa ka control zah lian a man sisiat a ko i ciang bek a kihong thei. Tua ciang, tawmtawm AI khawng zong om e maw. Ai a sung lamah in tua dan ina engineer lam te hi bang khat dan in AI bel maw. Artificial intelligence. Cih khawng zong tawmtawm om. Lunglut ai peuhmah hi. Zato ding, zato kha ve ciang ngaihsun la, zato tawh kibang lo ci ni. Ei theih maw. A ding ei theih pen zato kilak ina, zato kipia. Ci na tun tua ci dan na bel. Tua le i ban a som to lang hi, Hi banga cancer lama hi tua no i sepna department lam bang hi le, Mizo ngam a dingin a mi bang bangza om tam mimal bang hi le hi a deng a het lama maw, makai lama bang. Na cih ciang. Mizo gam, a gam sunga maw hi cancer tawh kisai in a. Doctor khawng. A doctor cih sangin a, a sem lian maw. A sem lian taktak. A sem lian pen ko hia hi teng bang, natna dang om bek lo hi Cancer Institute pen maw. Cancer bek hi ve, natna dang om lo, cancer bek a kikem. Hia bang za val pha kai ve. Tua ciang Mizo gam a om sun hi pah le cancer za tawh maw hi. Tua lo pen civil khawng le private khawng om te hang, datken khawng kul le hi teng mong pai. Hi teng mong pai ve. Tua ciang khua lama a za tawh va lum zia le maw, nursing care khawng maw. Tua dan a khua lama kiam cih dan. 140 khoi diam hoi teng ka vek un. Tua pen group A, B, C, D a vek a kigawm maw. Tua group A officer i cih, tua zong tawm khan gen leng maw. India gam pai pum. I kumpi nasem pen a sen li a kikhen in maw nam ti. Group A, B, C, D ci na. Tua group A cihte pen kumpi nasem khempeuh laka a sang penpen siavuante khawng, specialist, padagu cih khawng maw. Tua dante khawng hi na, engineer cih khawng. Group B ciangah tua technician kici sisan ente pawl. Le tua banga X-ray datman zaihte pawl cih khawng. Tua ciang group C le D pen tua motor hawl khawng group C. Kumpi motor hawl maw. Tua ciang group D pen zingsang a hiang pai khawng hong hah siangsak maw. Niangtui hong bawl cih khawng, lai van lak cihte pawl group D hi. Tuate dana group A, B, C, D a ka vek aw kigawm a 140 khawng kai ve. A hiang tua group A officer maw. Officer dinmun a tam lo. 22 khawng ka phau tam maw. Ci dan na bang khat lian kiang 22 kiang hi. Tua group A hi na, group B pen nurse, siamah, siamah mah hi maw ta. Siamah. Siamah te khawng, dena ka gen te khawng maw. Tua dan hi, cancer care. Tua le hi zato lian bang ci ni maw, hi cancer zato lian bang hi le. Tu laitakin a lutangpi pen. Ya, director khat om. Ko hi zatopi a en director mina. Tua director nuai ah department tuamtuam om in, tua radiation oncology cih khawng maw. Tua ciangin ah tua kia medical physics cih khawng, radiology, pathology, surgery, medicine, palliative, le anaesthesis. Department tu laitak giat om. Ko department nei tak maw. Tua laka kei department pen bangcia pasal vai khat hin maw. Radiation dak lamdang te kisai. A lam zo maw. Tua ciang tua kong gen daudau te maw MBBS pana pai. Kei pen MBBS nai khat zong pai ngei lo. Ina kei paina pen hong gen pen ni maw. Tua sang 2000 kum. 2000 kum cianga Shillong pan NEHU, North Eastern Hill University pana MSc Physics zo maw. First class ta zo in ka zawh tak cianga 2002, 2001 a training ka sawm le tua ka medical physics lam specialization training ka sawm le a session lap lo, session cih ciang kei MSc ka zawh ciang amau tua ka training na ding ten na pan khin un lap lo ngen man lo. Ca 2001 khawl in 2002 a kum khat maw. Va sin suk ina ka sinna pen Bhabha Atomic Research Center. Si luap luap ve na. Tua pen ai le nuclear omna. India gam te nuclear bawlna. Nuclear bomb khawng zong bawl. Tua munah hin kum khat va training. Tua training dinga pen India gam bup pan mi 25 vek kum khat a 25 ta kila. 25 ta kila in tua teng kei zong va tuh suk e. Bombay khoi khat vei muhna hi. 25 ka va kituh suk in. Tua tungah pen 400 val deuh in interview bawl maw. In ka interview dan uh zong A tua dan a, cia dotna le dawnna dan bel hi veve na, hiang tuam ka sak ve, amau scientist sagih tu ei. A chairman tu nia, hi lam thum, hi lam thum tu ina. Ka la te mi ve maw. In. Khat hong dong in gen te na, khat. Question khat hong dong tua bel, baih mahmah dawng pah zat in. Tua tu kisai a, hong dong tong lo tua, sen thum li nga khong kah to ciang pen, kidawng thei nawn mel lo maw. Haksa lo tan. A gei a, suang laipi khat hong in, blackboard. Tua mi phiu hong in a. Tua, ua khong ut le gelh ding hi ziau, i ut ut dot thei amau zong maw. In hong dot teuh pia phi gelh kul in a. Tua dan hin, mi 400 val pan 25 lak ding hin. Kei a 24 na cing. In 25 om lo. Khat pen, cia ka gua ka koih in. A hang bang hiam cih leh, a cing om lo cih leh amau. Mi tampipi la nuam lo. A cing teng lak a tawp nang. Ka la te vive tua tua dan. Kum khat va training in tua cancer lam khawng tua ciang. Bom lam khawng zong bang ci dia nuclear bom khawng kia leh. A lauhuai na tan pen koi tan lauhuai ding hiam, koi lai hiam lauhuai lo ding cih khawng maw. Tua ciang bang khawng zang leng, kidalna in zang leng hoih ni hiam cih khawng. Tuate pawl radiation safety cin maw. Tua khawng zong va sin. In kum khat ka sin khit ciang 2002, 2003 kum ci lang cian. 2003 March kha pan hiah lut e. Hin tua hong lak gen kawp ing in a, ka training na uh ah amah tampi tak sinna min ko pen medical lam. Tua nuclear medical lam a zat dan. Tua va sin kai uh. Pawlkhat in nuclear industry cin a, i setzung lam a zat dan khawng. Pawlkhat in nuclear tua saipiuzi lam a zat dan khawng. Pawlkhat in nuclear hi na weapon cin a, i bom lam a zat dan khawng. Cih dan a tuamtuam sinna tampi om mah. Tua lak ko nuclear hi na a yang i medical lam a zat dan va sin kai ve. Tua teng va sin sung tua dan. Hi ve na, bang a ci la nong dotna zong thei nawn kei ve na. Sa ding ke sa. Kai sa kicing peuhmah. Ena, tua le hi teng sep zah pen kum 20. 21. 21 sung a lut hi ta hi maw. 21 hin. Ka dam le, 2036 ciang pension ding. Oh. Bang zam lai dia. Kum 10 le kum 2 khawng kisam lai lai maw. Kum 12 khawng. Sam lai ci. Ok. Na maw tua le, tengah, Mizo gam mi, mun thupi mahmah le amau i kisap mahmah khat. I sepna tungtawn in ah, mipi in zong, i mipi te lunggulh a ka um mawh khat maw, a thei nop ding ka um mawh khat pen. Nang Mizo gam a khang maw, tua khat maw, koi teng a piang a, koi teng a khang a maw. Tua khat zong, behlap sak le cin. Ai, kei ka pianna pen tua Shan gam ah Bathu kici ve na. Na za ngei diam maw, galkap khuapi khat hi. Tua lai mun a ka pa pastor sem a, tua lai a piang ke. Yang kum 5 ka phak ciang a ko Tonzang a ciah to maw khua. In Tonzang a kum 6 pan kum 14 tan om. In tua teng a kum 14 pen class 8 tan 8 zo. Tan 9 pan ding lian a tua 1980 te zi khen a ci. Tua bang khat cia sang kikah thei na lai ciang a. Hi lam a pai suk in a, ka pa tawh maw. Pai suk in, i Aizawl khualai khawng ah, bang pang hiam khawng, hawlkuang khawng to, sum thalawh a om le tua le, ka late khat in, tua ka sum thalawhna uh hong en zel in a, tua ciang a, sang na kah nuam hiam, hong ci. Ken bel thei lo ka pa tawh na kihawm maw. Kah nuam mah lo de ci. Tua ciang a sang kah ding cin hua, kei Kawlgam a tan 8 ong in, hi lam a tan 8 a pan. Pan kik. A hang pen science khawng, maths khawng bel tua gana ni ci khawng maw. Bel kisiam le le tan 8 ciang ciang. Kawlgam tan 8 tawh kikhai et ki. Hi lam pai zong maw. A yang Mangpau kithei lo. Mangpau pia cihna diam mahmah lo. Kisiam lo lo mai na. Tua ciang a, i Hindi. Ka la lai zong sin kul maw. Tua hi ciang a tan 9 zong ngak lo, tan 8 panpan mai ni ci pan. Tua tan 8 panpan in hih Mizoram scholarship ah tan 8, tan 9, tan 10, 11, 12 tan scholarship a sim maw. Tua ciang BSc pen hih Aizawl a sin. Ciang MSc kum nih pen Shillong a sin. In ka gen nop khat, kei tua dan a nu le pa innsung pan a lai sim hi lo. Lam khat a bel nu le pa bel amau tawh om khawm in amau mang thau zo le maw tawh. Tua dan sang kah le nu le pa lungsim pen bel hoih a, nuam lo ding maw. Tua dan hi thei lo zong kigen thei ci mai ni. Tua ciang a kei ka sang kah sung khempeuh hong thau zong om khol lo. Hi dan a mi inn khawng a om sep thei bangbang sem maw. Hi na khat veivei, tua BSc ka kah ding bang a, bang cih ding ka hia ci ngaihsut sung mun khat ah lawm classmate numei khat kiangah ngaihsut pio ci-in ah. Aman zong cih dan ding thei lo na, a nunote in hong lutpih top. A nunote in a va lut top na. Ka van zong zang mah va singkuang neu khat a lai uh hon khat nen tua ciang delh phah pen. Lo buk a, puansilhte dan maw. Tua teng hi ziau dang om lo. Tua teng tua va lut in a. Bang thu bang lai hiam ci kei. Kigen tawm in a, tupi sawn dan te. Amau zong tua vai lut te bel hong hawl khia sam lo. Tua dan a, a sin to zel. Khat so, tua ciang India gam lai sin na hoihna khat. Hoih ka sang mahmah na khat. Sang hoih kumpi ah sin zo leng sum tawm ve. Private ah sin leng sum tampi ve. Kumpi ah sin zo leng sum tawm ve na, sum tawm ve mai hi lo. Tua BSc kum thum ka sin le MSc kum nih ka sin sungah ken kumpi pan sum leh ngah zaw. Tua ngah dia pen amau Merit Science Scholarship ci-in ah, BSc ka sim a kum khat ah 8000 tang pian. 8000 in ah i sang man khawng le tuamtuam lai bu lei nading tawm bang hong sik zo ei. Kum khat a ding. Sum man pha in maw. Tua kum thum sung 8000, 8000, 8000 hi. A hiang i lai i phi ciang i mat pia hoih mahmah kul. A hoih lamah i kihel den kul. Amah lai phi pian peuh pana 15 cih khong kiteng khia hi. Tuate kihel zawk kul. Pasian hun a tawh BSc kum thum a vek a kihel, MSc kum nih a vek a kihel in. MSc bangah 16,000 a double a kilai. Tua hi na, i sang sap ding le hostel a an nek man ding. Ong si zo ei cia dang tuition khong peleng tawm sun niangtui ding khong le xerox ding khong maw. Tua teng kicing ci dan. Ka ci nopna laisiamte a din hoih sa. India gam a laisiam. Sum tampi va pia hi le amau ong leh piak. In tuate pawl tu dong mah hin ta. Tua hoih sa mahmah. Gen nuam nge. Ok. Lungdam tawntung, tua le denga na cih lian bel kei ka lunglut mahmah tua na gen a tungtawn a. Denga na cih Hong Kong khong va tawh mene Guam khong. Oh, bang ai, na sum thalawh. Ai, sum thalawh maw. Tua lai tua denga na cih Kalapa in a na sang ding khong zon sak maw man tua dan a. Kalapa in khem e. Ka pa in a lungnuam kisa Kalate pen a inn ok pa in a, amau nga khong pha in a, Mizo ka kumpi nasem tua Settuai zi lam maw. Kumpi nasem a nga khong inn sak khong. Tua tengah lutin a Kala dan uh a kei Kala dan a zong khang khe pian kai. A yang Kala Pasian belbel om maw. Kala dan. Ci ciang i ni kipuan teng pia amau a inn sungah i lut ciang phal lo in a inn pawng dingsak in a amau a te ong lai in a a vek pia ong laihsak in a laih ma zong kisilsak lai. Kisil in a cia amau teng sil in tua dan a lut in a ken Mizo pau thei lo, amau zong thei lo. Amau ei pau la thei dihdih lo. Ken la Kala pau thei lo. Kihong thei lo khut tawh kihong maw. A yang sang kah ding cih pen ka lungsim a si nawn lo, ka pan zong. Hih pen nang a dingin a hoih pen hi. I nam leng zong hisa a hoih zaw ken ngaihsut zawh lo ding ka hih ciang Pasian thupha hi ci maw. Thu ngetsa zing ciang mah cia. Tua dan a min a sang kikan kha thum bang pha ta. Kahsak nai lo. Ciang a kha sim a sum khawng piak sawm pi dan. Ken sum nei lo sang kah nuam ci. Nial nial le tawpna nial zo nawn lo. Amau nial zo nawn lo maw. Tua cia sang ang paipih na. Na ong let mat khawng ci sang te ne, ken tua ong let mat bangmah nei lo. Kei a sin nuam hing, hi cin sin sak un cia. Va kigen ko Mizo pau thei suisui tawh. Kalate Mizo pau kisiam, Kalate Mizo pau. Mizo te Mizo pau lo, Kalate Mizo pau. Tua tawh hopih lo. Tua dan a va lut hi ngei a tawpna, tua ciang haksa veve. Khat veivei amau tam ciang mi 18 phawng pan kumpi nasem vive hi a sawm dan a maw. Kalagam pan ang pai na om khawm hi. Tuate zing an ding khawng khuavak ma bawlsak maw. Ina, a zing an breakfast ne sak a sun an ding uh hawnsak uh in tua ciang kei sang a pai. Sun ciang a ka ciau ciang an khawng bawlsak in. Nitak ciang tua dan vive a ka bang khat hin, sang kah thei ka ciang kei, tua ciang maw ken haksatna khawng kinelhsiah sak ngei lo ka hamphatna maw. A hoih zaw vive ngaihsun e. Tua dan. Tua dan pian vive hi ka life maw. Haksa ve. Tua bang le i deng a na ci sang hi teng na tuna tua deng a mi kiang khawng a deng tua Kalate kiang ci ni. Tua an khawng a sa kum bangzah bang na pha tam? Kum 14. Kan ci kum 14, 15, 16, 17, 18, 19 tan khawng kum 5 khawng sung khawng. Oh, kum 5 sung khawng. Kum 5 sung. He. Kalate kiang kum 5 maw. A hiang amau zong kibang het lo. Regular taka a tawntung a bel a om pen 10 bang pha na. Amau pai zel, na set khawng bawl, pai khia cia dang tung zel ci bang. A hiang regular taka a om den pen thum khawng pha hi. Tua laka khat in bel, khat i mitmei, bangci a deihsakna thupha sang kai ve. Tua zong khat hong gen hi Kalate hoih ta, a hoihte hoih ta. Bangci hiam cih leh, tua pa inn a va cian a, a hang pen ken ganan siam maw. Science zong siam. English cin tua Mang lai bel siam lo. Tua ciang Kala lai zong siam lo. Mizo lai nangawn sin maw. Tuate bel siam khol lo hiang kia ngei lo. Ong mat khawng ngai, ong sa lo hiang. Ganan siam kai. Za ngah den maw. Tua ciang science zong siam. Tua ciang Kala pan pakta pian in, amau gam a va cian, ama laibute vawh pek a, Kalate i sinte maw. Tua Central Standard te pawl. Tua te khawng pen ong hilh hi maw. Ong hilh in lai hilh in tua teng pan a kei zong sim to. Ci dan. Ong deihsak mahmah, tua ciang ka gen nop mahmah, tua khat pen in a, amau tua settuaizi lam department ci leng maw. Settuaizi a, a sem dan, a kip lo a, nitha a sem dan khat a ka min pia hi ve. Ka min piak ciang kha khat a 800 ka kha sum ding pai. Kei bel sang kah kah le. Ka kha sum ding pai ta, amau 20 khawng tua nitha sem nisim a a sawl den hi. 20 tang lai ang 19 sawl cihna. Kei pen ka an huansak teng simsak dah le. Sang la kah thei. Tua pen pong mana 800 ta India sum, sa dai ah ong koihsak. Ban ah maw. Ong koihsak in. Tua teng zong bulpi a zang khat ka hi. Kum 1 ciang, kum 2 ciang in, kum 5 bang teng ciang tak mahmah hi. Tua 800 a kikhol pen maw. Tua teng zong ka bul pan napi. Tua le tua deng na cih pen tua Aizawl na tun cil a ci ni, i lam na tun cil a pen kum 14. 14 cil a. Kum 5 sung cil a kum 19. Hih hun sungah hih tengah a diakin a khangnote a ding ahi zong maw. Kei ko khangnote bang hi leh. Hih sung pen bang hiam cih leh, mai zong thei mahmah hun e. Thei sia. I maizum thei mahmah, i nuntak haksat kithei mah. A hang a, i lawm, i gual sangkah khawm i ciang maw, tuate mai khong ah na sep ding pen mah, tuate ngai le, nang in le koi dan in hi pen nang, bangci puasiam maw. Nang i na khan maw. Kei life pan bel, gen leng kawman zui zo khol ken cia hang pen. Ken kimawl na ding hun zong nei lo. Lawmte tawh kikholh na ding hun zong om thei lo. Ei pen a om piu a sila dan piang khat hi ciang a. Ai zong tulai tua dan tua kum 14 pan 19 na cih khawng pen. Mihing nuntakna a poimawh lai bangci a thupi lai tak hi na. Tua sunga i man le maw i lawhcin le. Siavuan khawng engineer khawng mi thupi tak kisuak thei ven cin. I lawhcin kei le, lo khawng kikhawng thei maw. Ci dan in tua tawh kisai ah ka gen nop mahmah bel. I kei bang khat dan zong maw, kei feel khansa dan zong hin cin maw. Bangte thutak hi a. Bangte kizang suak thei lo hiam cih khentel thei leng hoih sa. Kizang suak thei lo ciang ka cih ciang tua nung deuh banga Youth Icon hong om in. Youth Icon cih ciang la kidemna. Mizo gam ah. Lang sa na deih taka. Hih bang ci dia social media khawng om in la sa maw. A tua la sak pen khat bang pen tua, hih West lama om khat bang. La sa siam mah, mipi in deih mahmah, amah pen a sep pen sam met ahi. A la sa den hi lo ahi. Tua hi ve, bang pen in sawt khan a paisuak dia nek zonna cing ding hiam cih leh a sam met ahi ve. Ai a la sak pen hi ciat pak le la sa sa tawh kibang maw. Ai la sa sa hi lo ahi ve. Ka cih ciang. Tua khangnote maw. Nisima i hun neih pen nai 20 le nai 4 hi na. Nai 20 le nai 4 sungah bangteng sem kei hiam cin nitakin kingaihsun kik uh hen la. Maw, tua teng panin ah mailam ah ka pai zel dingah bang hoih sem kha ka hiam. Gentehna kimawl lel khawng, ai kilawmte tawh kithuah lel khawng ah nai 3 sung bang hun za le tua pen a zing ciang lo zat diam nawn lo. Ai zong ah tua nai 1 sung bekbek tua ni pen lai sim le tua pia kizang suak ding ahi. Maw, a dang teng pen tua ni tawh bei khawm ding. Ci dan. Tua ciangin ah, bang cia heh pakpak lo khawng. Lungduai khawng zong kisin tel leng hoih. Tuate pawl a kizang suak thei hi na. I heh bakbak le i kamphatna di tampi tak zong hu thei, hong khaktan thei. Ci dan khawng kei ka ngaihsut dan hi bang ci diam, nong na bang ci ngaihsut diam thei kei veng na. A tomin gen leng, bangteng kizang suak thei. Tua ciang bangteng bei pah. Tua gel in khen cia kizang suak thei le a manpha ding teng i tam sep le kilawhcing hi mai. A tomin maw. Ci dan tua khangnote a ding tawh kisai ka lungsim ah. Kei zong ka lungsim ah mi pah. Ka late kiang khawng kum 5 bang ka om sung ah pen ka sep khempeuh zan lamah ka hun zat ka sep le an huan mehbawl puansawp a kisam khempeuh ci mai ni. Tua ka sep teng pen ka sep zawh ni a bei ahi ve. Maw, tuni a ka an huan pen zing ciang thai ciang kin thei lo, tuni a bei. Hun tampi tak ka piak hang tuni a bei. A hiang i ganan bang khat ka tuat theih pen, khat bekbek ka tuat theih, a thak ka theih pen ka dam sungah paisuak ding cih ken thei. Tua dan a theihna khat bang cia kum 14, 15 tua na nei kai ciang maw. Tua pen hoih mahmah, khangnote zong zang thei le hoih sa. Line khempeuh ah maw. Tua na cih dan a, hih hun sung, kum 14 le 19 sung pen nakpi taka thupi penpen maw. Hi na. Hih tengah pen limtaka a hoih lamah i pai le hoih suak ding hi na, a sia lam pai le sia suak ding maw. Tua ciang tua na gen na suak kei bang thupi ka sak mahmah khat bang hiam cih leh, a kizang suak thei dingte maw. Tua bel ei mahmah zong i et ding maw. I et ding a. Ciang a kizang suak thei lote zong pen, pawlkhat pen denga ci dan a, ciang hi teng lian a bang denga nong na kam a sawn a gen dan a, nang bel a hoih lama gen ci ni. Ena a hiang ina, a lam khat pan leng a a puan na leng mele a na khempeuh sepsak ci pen teng a na ci dan a sila dinmun ei maw. Na khempeuh kisepsak ei cinga. Ci hi hun sunga na sep pen ding a ci dong ma zung mai ma ding a hi hun sunga pen ding a na ci hi a manphatna nang in na sep manphatna thei na cinga hi pen nang hi teng na tun nop man ci ni nang in na tun nop khat na tun nop man a hi teng a na ut lo pen na sep pen nang a ding a pen cih tham sa lo e. Cih tham sa. Cih tham sa ngiat lo e. Hi pen nang sep nop sa mahmah lo. A yang a lam khat pen le hi nang in na pai nopna goal a mu lo te a ding a pen bang ci zong heh tu e kha thei mah ding maw. Tua ciang tua a mu lo ten zong ei mimal bang hi le zong ai sai kei ka nuntakna hi ciang bek maw le. Cia zong ngaihsun thei ding maw. Kei mi nasem lawmlawm maw le ngaihsun ding. A yang a tua nung a ka laibu sim kha sung a tuni a na nasep pen bang a le a hang om le maw. A hang om le tua hang gen na kuang bek na sawm zong ina a hang om a khat limlim na tun nop man a hang om a hi le tua pen mai zum huai lo hi. Na sep hoih penpen hi hi na. Kumpi ngimna nei na tuni hotel boy a maw hotel a bang a le kuang sawm bek na i zong pen kumpi na suak nop man ai cia maw. Reason khat om a hang khat om ina tua na sep pen thupi penpen ina tua lo a a ngen na sung a bang ciam ci le na sep hoih penpen na sem phial zong ina tua na sep pen a hang maw. Tua khat na hih nop man a hih kei le pen tua pen na lung zong kia ding maw. Ciang zong a tawp dong pai zo lo ding ci. Tua na gen tua ken tha. Tha ngah mahmah. Ai ve tua dotna belom lian ke gen zel mai le. Sorry. Ken mai lo hun ah bang sem a bang hi ding kia cih pen nu le pa ai zong koi zong laisiam nei lo kai cia thei thei lo maw. A yang ka ompih ka tenpih ka pute a nai pen ken amau bang hih sawm del kai ve. Baih penpen maw. Tua ciang hi amau hi tuntan khawng amau hi line khawng dong ina tua le bang ci ding ka hiam bang ci ding ka hiam amau zong hoih tang hilh zel in. Tua pen manpha mahmah. Tua banga ei zong lawpna khat kinei maw. Hi sila dinmun pana a lianpi khat suah theihna ding pen lawpna kinei cia na i septe zong lawp taka kisem maw. In tua ciang tua haksatna i cihte pawl pen tupna khat i neih khit leh kinuai etin kisuket in hong buaisak lo. Kisuket tuate tunga ei om ta i ciang maw. In hiteng i bang hang cancer sese lut ka hiam cih zong tomcik khat gen le. Amah MSc khawng zo ina post graduate bang kihi kei ta. Ahi zonga nasep pen mi a tul a si mahmah i ve hi kamah. Hi Mizo gam bebek a zong MSc zo. Tuate zong na mu lo in kei zong tuate laka khat ka hi ve. Na mu lo maw ci. A yang ka siamna bang koi a om ci. Kan nina mite pai lo na hi pen tua ka na pen Bombay ah India gambup a 25 bek kiteng khit hi cia. Kuamah pai ngam lo. Ken bel lampi dang nei kei ngei cin admission zong zekai kai cia kum kik a dia kum khat hoih taka kiging maw. Kiging in a sang khawng a sem in kiging in tua tua pa pai suk e. Tua hin risk i ci hang zong risk hi tenga mah a post om sa ina bang cia a sepna ding om sa maw. Hina zong a zalian mahmah khat ahi cianga tua ina hong thalawp sak e. Tua in hoih taka deih taka ke prepare in cih dan zon siam deuh zong kul in mi pai ngam loh na deuh khoi pai zong kul in kilawh lawhcing din. Tua na cih dan a ken ka thangahna khat kum na i khat vei cianga sang luai cianga maw. Min zong tun hi Mizo gam zong tua ci ahi lam pen ken thei maw. Bang le Kawl, ei Kawl gam bang ci ni maw, Kawl gam bang hi le zong bang ci ding a sang limlim ei mite bang ina a sang limlim pen ei dinmun hi kei maw. Pai kei un. Tun kei bang na mi sep loh ding a na ci dan na mi sep loh sun sem kai cianga tua. Gentehna mualtung khawng coffee sai khawng maw, va hong ci khawng pen amau mun hi thei lo ding hi. Sem phot lo ina tuate pawl pen a hi thei lo ding lam vive a. Ei a ding sang lua hi ci ve lai ina a hianga tua na gen dan a mi kim in tua dan lungsim na puai cianga mi kim in na tua pen na siau lo. Tua pen va apply va pai lo maw. Pai ngam. Pai ngam lo. Ngah lo ding a ki-um ai ciang maw. Tua khat bel kisam lo. Tua ciang maw, i lam khat ah hih pilna i cih zong maw. Ken ka bang khat dan. Degree bel hoih na ven. Degree nei khempeuh pil lo cih zong i thei ding hoih sa. A siam sunsun, lai thei sunsun bang i mi sungah hangsan takin kalsuan ngam le. Mi zong tam luatna a hih theih tuan loh piu cih khawng maw. Tuate khawng hi lo. Mi tam a hih thei lo pen a nak tam lua. 90% bang pen a degree bek a nei mah hin, a zat tak khol lo hin. Tua 90% hi lo in 10% a siam taktak maw. Tuate lakah i kihel phak le bel sum i bawl zongin koikoi a na i siam zaw lawhcin lohna ding om lo. Ina, i siam taktak hiam cih mah pi pen sam ahi. I sin le neu cik, neu cik, tun ganan bang hi le i tuat theih khat bekbek pen tan 10 ciang bek sin ding ina gentehna. Hoih takin tua tan 10 ciang ganan bang hoih ta i siam le tuition kipia thei mawk ahi. Eng tan 10 tua level ahi diam lo maw. Siam taktak na le bang dal zo kente cia Pasian um kawm leng maw. Tua na gen dan a i theih khat pen bang i tel ding thupi maw. I siam mahmah ding. Tua bang ci le, ka laibu sim mah sia ni na. Bang a, khedap na khui theih le bek zong ci. Khedap khui pen siam mahmah ding ci. Siam mahmah le cin nang a ding pen a nuntakna ding lampi om hi ci. Ina tua pen i khat vei ciang a ei pen i siam laklawh e. Gentehna thei lo ci leng la thei. Thei lo ci leng la thei, thei lo ci leng la thei. Thei ci leng la thei tak lo. Ina, tua dan kitam ci ni maw. Khat vei ciang a, tua na ci ding nong a, ya Siamon Sum maw, Tedim a Bethel AG a, amau i, na khat, a khang nong makai khat ci ni ya, Sia Pau bang ina. Aman a ci pen, ei mite pen ci, man, bang hi le, ei mite pen, thu um mi hi man maw, thu um mi hi man, tua ciang ina, Chin te hi man maw, Zomi te hi man ina, tua pen, hong kineu bawl hi ci. Tua pen mi kim gen ai ve ci man. Mi kim gen hi ci. Ai ama ci pen, aman deng a ci na. A hoih lam a gen pen bang hiam ci le. Ama World Vision a sem ai ciang a. World Vision a sem ina, Kawlgam a pen, a nuai le a tung ci ni maw. A them Myanmar le a Myanmar tua pen makai khat ta om hi ci. Ama pen, a them Myanmar ama makai. Hi na, UK khawng ah, hi hua lam khawng ah pen, bang a, Kawlgam bup tang ina, meeting pai ding, conference pai ding bang hi le pen. Tua mi ni lak a taktak a Kawlte a om ai ve, khat pen Kawlte, amah pen na khat ina. Ai hang a, tua Kawl pai sep theih lo, ka sep theih om ci. Tua sang kei siam zaw ci. Siam zaw kei ciang a, gambup ai tang taktak a, maw palai ding a hong paisak ciang a pen, thu um mi hi mai maw. Chin te hi mai. Ai hang a, hong nusia tuan lo ci. Aman a ci pen bang hiam ci le. Khat vei ciang a min hong zawnsak, ai kei le min hong nopneh khawng zong pen. Na, tua na ompihte lakah pen, amau i sep theih tawh kibang ai ciang a, nang kibang lel nai ciang a zong, na minam tawh na mu thei ding ci. Ai hang a, nang tua minampi a kicite sangin zong siam zaw le cin, hong pai thei tuan lo hi ci. Bang ci le, nang om kei le cin, tua i, amau i sep theih lo pen nang sem thei nai ciang a. Ena, aman a ci pen, khangnote aw, a ci a man thang pia na maw. Khangnote aw, khat vei ciangin i sep theih pen, tua nong gen na tungtawn a. I sep theih pen siam sawm takpi ding. Mi sep theih sang a zong ken bang pia thei lai ding. Siam mahmah peuh le cin, zong kineu mu lo ding, zong kineu thei lo ding maw, zong kizawngsak ngam lo ding ci. I zawngsak ngamte hawng zong pen ei sang a a niam zawk man hi maw. Ei sang a sum le pai nei kei zong a a pil mahmah khat pen kici ngam tuan lo e. Ci ngam lo e. Tun hi danin i gen leng. Kei nuntakna pan maw. Siam mahmahna a kisap dan. A khatna tun hi ka sepna medical physics department ah HOD, head of department ah om kai maw. A hang hi department pen director nuai ahi. A tungah director, director tungah wa secretary, secretary tung minister ci kha. A om diudeu hin minister khawng ah meeting bang om ding ciang maw. Director ciangciang bek ahi ve pai. Ko ciang pen pai ngei lo. A yang minister tun meeting a om ding ciang cancer lam tawh hi leh kei hong sam den ve ve. Tua pen bang hiam cih leh hi i knowledge i siamna pen deih uh hi ta hi ve, Mizo gam kumpi in maw. Deih a cia direct a kei hong sam in. Kei tua dan a tel mun mahmah. Minister khawng, Chief Secretary khawng maw. Ci dan a meeting khawng va pai in ah hih cancer zato tawh kisai. Sum bei ding bai le gentehna in US dollar 2 million khawng maw. 2 million bang ai ua ka set khat bang. Tua pek a decision bawlna kei hong sam. Tua decision va bawl pin technical advice va pia in ah amau zong meeting a hoih tak ai bang khat in minister ten zong bang ci dia signature pia maw. Min thu. In. Tua kai pen tun hih bang kum thum le lang kum li pha di ta na ka set lei khat bang. Tua ka advice piak pen tu dong khial nai lo. In nuam mahmah ei ve ma a hon ang pai ciang zong ka min hong gen maw. Ya, Khamsuan Pau bang in ah mi siam, siavuan lak a sawm om leng. Cin le siavuan te nong huai mi tua. A yang minister an gen ai mi. Tua pen kia dia pahtawina maw. Tua dan a gen hial. Tua pen bang hiam te siam taktak na pen bang men dal zo lo. Tua ciang kumpi nasep ka lut ma ka training dia zong kei hua Bombay a pai suk in ah mi 25 lak dia cia 24 nia cing kai ve. Tua ciang cia to in a kha kik ciang a tentan kipan ta di. Ken pek khat zong nei lo. A yang tuate va cing kai ciang a ya ka pite khat in ah 40,000 ong la ziau in. Teng tawh bul va pan a om cim maw. I siam nak le sum zong ong om lel ua. Tua pen, tua Pasian thu gen ta bel Pasian thupha mah le maw kisik cih dan maw. Hin, tua ciang hema, Pasian thu lam khawng gen viang. Pasian pen om taktak hi ci ken tel kai. Ka nuntakna ka late i Hindu te kianga om a, a milim mai khawng a, an khawng huanhuan a maw taw. Ka bang khat zenzen a ken thunget khawng, Lai Siangtho a sia mahmah khat ni. Tua sim khawng maw thunget khawng. Pasian bang na uh lai ka sim ding cia zaw deih taka thu ngen zelin ci dana ka hih pen. Ka pianthak ma in zong Pasian um zaw lai tam maw peuh ci phial kai ve. Ka up dah. Ai ke na piangthak khin kai tam peuh ci na. Tua vai a bel tawm ci khat. Voi a yang upna taktak bel ke ma luta kihil ia. Hong kihil tak ciang pianthak dan ding a lampi pen kithei ci ni. Tua ciang bel pianthakna tua pana kei pianthak dan ka sin hi na. Ka sim to hi. Ai tua mai zong kei Pasian ka upna pen na se mahmah pianthak dan ci khawm bel tel lo khol lo maw. Ka late kiang kiang a yang thu ngen den. Deih taka hi na. Tua dah Pasian thupha ci mai ing. Tua Pasian thu gen ten zong Pasian mah le mah kisik zel ci dan pia ka kei pen. Lawm hoih pipi te khawng haksat ka ka deih ciang. Sum khawng a 10,000 sa bang lu tek zel in. Tua hi. In haksa tektek lakah kam pha mahmah Pasian in kem. Kei ka nuntakna pumpi ka zi neih dan khoi zong tua ka nasep toh dan khoi zong maw. Mi tampi tak ka ding hanciam mahmah ta leu zong ahi zo tam maw ci khong. Ngaihsun kei lam khat ah maw. Tua dan khong zong. Hi. Tua le i tua nong cih lian le innkuan lam pai suk le. Zi neih dan nong cih lian le maw. Innkuan lam pai lian le. Tua le kum bangzah na phak a zi nei innkuan? So, kum 28 cing ning ka zi ka nia. 28 maw, tua pen hi zang a sem khin. Ya, ya, sem khin. Sem khin ta. 2000, tua le 2004 a nei ci le, 28 ci le. Tua le tun kum bangzah pha ta? Tun maw? Li kua pha ta gai. 49 maw? Wow. Hi tengah na sem zawh bek zong pen kum 10 le. Na ci pen kum bangzah le? 21. 21 hi ta maw? Tua le na lut limlim a pen kum bangzah na pha hi teng na lut cilin? Hi teng ka lut in maw? Tua dah i tuat kei le bang kum 27, sagih tawh nih, nih sagih tawh i diam maw? Man thei a. Tua le gang mahmah na hi maw, tua le? Gang ken maw? Kawlgam pan hi lam ka tun a kum nih loss maw? Tua ciang a BSc ka zawh ciang MSc ka paina a kum khat sum thalawh. Academic a kum thum loss. Tua lo teng bel PhD cih khawng bel mah tua mah a kisin to hi. 2013 a PhD mah. Tua zong hi teng ka sep khit ciang a sep kawm a. bang khat in PhD ngah maw. Tua le 28 a pen innkuanpih nei sawm maw. Tua le deng a na gen khat a ka lunglut mahmah khat pen ka zi neih dan khong ahi zong pen, sang zon, sang kahna khong zong pen mi kim zong haksa thei ding maw. Na cihna tungtawn a, hi tungtawn in a gen ding a kilawm le ci ni maw, a lem le tua pen zong a bang ci ding hi a, khat le nih zong ken zong za nuam maw, khat le zong phattuamna ngah ding ciang tua zong hong sawm le ci ni. Haksa cih pen maw. Ken theihna in ka sanggamte khat, ka innlak sanggamte khat deihsak kai cia, kei dan in ka lapute kiang mah om inla maw. Om inla tua bang lai sim to lecin ken zong sim to ing ka cih leh amah ut lo hi. Ken gentheihna thuak nuam keng ci. A yang ciah to in tu zong si khin lai in thei. Naupang cik a si. Amah gentheihna i cih khong i tehna tawh kisai mi muhna bel genthei zenzen a kei tup le ngim nei kai cia maw. Gentheihna pen nuai a ding ka cih maw. Tua hi na. Mi gentheihna i pen kia dia thalawp mahmah na, an kamlimna suak zaw. In, bangci le nong dotna pen kei. Innkuanpih neihna tawh kisai maw, tua lam tawh kisai na. Innkuanpih neihna pen, ka lawmnu pen Aizawl Bawngkawnte hin maw. Doctor H Elizabeth, H bel Hau Sawm Bung cihna hin. Doctor Elizabeth Hau Sawm Bung. Hi na a pa pen Upa H Thawng Pau, Aizawlte hin. Amah tawh pen ko BSc hi Aizawl ka sin a. Ci mai leng kimel thei in, tua dan ka kithei khit uh kum 7 ca kiteng a. A yang ka kithei uh amah tan 10. Kei bel BSc tang maw. In amah MSW, Master of Social Work, tua a sin lai a kiteng e. Kiteng in tua ciang amah a course hong zo in a, tua khit tak ciang ko kiteng in, ken hi a sem in, kum 2 sung khawng, kum 3 khoi tam maw, nasep ding om pak lo maw, tua ciang ka ta masa pen uh zong piang in a. Tua khit tak ciang maw, tua Mizoram University ah, University maw, tua pen Central University hin. Tua tengah assistant professor dingah interview va pia. Tua tengah va cing ahi ve. Va cing in tun, tua pen 2007 kum panin tun associate professor zong a zo hi ta, professor hi ta. Amau lam bel promotion han maw. Tua hi na, ka cih nopna, Mizo gam a ci leng kei kia bek lian hi na, nop ni dah ni a zong kei kia mah hi ziau bel. En, ka zi lamte pen Pasian thupha, Pasian mi muanhuai pia maw. Ciang ka inn sungah ka zi zong mi lawhcing khat a Pasian bawlsak maw. Tua ciang tapa hoih nih hong pian, khat pen tan 12 hi in, khat pen tan 5. Pasal tuam maw. Cidam mahmah. Mai ziahziah hi mai. Khap khap kul. Khap kul. Tua dan in a, sum le pai zong Pasian nakpi takin thupha hong pia maw. Nei le lam a ci ni, mawtaw khawng, inn khawng zong thupi lo tak kei leng lamsang maw. Ci dan khawng in. Tuma ka nuntak le tu khit ka nuntak ngaihtuah ciang, Pasian in a thupha tampi hong pian, a za lian lam a hong koih maw. Kumpi a zong mite i et theih ding kha hong koih cih khawng. Tua khawng Pasian thupha hi ka cih tua hi na. Hong gen laitak tawm khat hong bel hong in a phattuam khang le. Ken khangnote pen dena kum 14 pan 19 i cihte pawl bang, kum 14 phak le hih masak penpen i pianthak ding. Pianthakna pen, Pasian theihna pen na khempeuh i bul kipatna ci kei ka san dan hi. A yang ken hiah blind taka gen ngei lo ka hi. Maw, ka mawk gen hi lo. Banga pianthakna omzia. Pianthakna omzia pen mi khat kum 14 khangno a kituiphum thei ve, 14 pan ko bang maw. Tua pen pianthakna ni a, Jesu Khrist Gumpa le Honpa ka sang hi cia pianthak tui kiphum, tua pen pianthakna ci maw. Tua piangthak khat in a nuntak dan ding om ahi ve. Tua ahi ve hoih ka sak mahmah pianthak ding ka cihcih khangnote bang. Tuna zukham kham khat. Zukham kham khat pen tan 10 a ong thei dia. A on le zong sangpi takin a ong thei dia. Ai ke Pasian zu deih kei cia zu laka kikem khat. Maw, deih duh mah maw te zong kikem khat ci phial ne. A kikem sitset khat pen in laisim le pa khuak tei den di. Tua pen Pasian thu hi. Ai na. Tua dan pian Pasian umte pen sawm piangthak ahih nak leh a khangno lai kipan a lungsim hoih ding maw, a gamtatna hoih ding, a cidamna hoih ding. Tuate pen laisim na dia hoih lua, pilna zon na dia hoih lua hi a ci kei. Tua ciang i pianthak le pen a hoih lua. I lawhcin nop le pianthak dia ci ziau kei kei. Tua tawm khat ang bel na pianthak ka lak dan maw kei daily life ah. Ok. Tua le hun zong pai dawh penpen ta na, mailam ah zong kimu zelzel ni na, i dotnop zong ken tampi nei lai ci ni na maw. Tua teng ah ci ni. Hih a diak in ah hih i nasep lam ah pai kik pak le cancer tawh, a diak in ah hih Mizo gam bang cancer tawh kisai tam ci ni maw, tua na ngai ci dan a. Tua le bang cancer pen bang hang taktak a hong piang maw? Reason taktak pen bang hang taktak a piang, i zahtak tam theihna maw? I bang khat dan hi. Cancer om dan leuleu hi tu gen lai thut le. Amah i taksa i pumpi ah maw? Tuap khawng om, sin khawng om, gilpi khawng om, i an valhsukna khawng om, mit khawng om, maw tua tuamtuam. Om lilian tuate pen organ kici maw? Tua organ te pen tissue in a bawl hi ci mai ni, a tawpna pen a cell in a bawl ahi ve. Cell tawntung tua i mit a om cell te le i gilpi a om cell te kibang lo maw? Cell tuam te hi. Cell cih pen Kawlpau bang hiam thei lian kei viang. Tua pen amah bangci dia a kiphel khap den ahi ve. Maw, gentehna ni khat a kikhek den om. Tun bangci a numeite bang si a neih ciang a kha khat a kikhek den om maw taksa. Tua dan a hih mit khawng bang kikhek ngei khol lo cell te maw. Tua a kikhek ciang a a luite bei in a thakte, khat pen nih hong pha in a thak nih, nih in li phasak in tua ciang a luite pai zel cih dan. I taksa pa kipai zel. Tua pen mihing om dan hi mi. Tua dan a cell division om ciang a, cell division ci maw. A om ciang a, koi lai hiam khat ah tua cell khat pen nih hong phak ciang a, tua nih a phak dan a man kei leh a neu khat peuh hong piang thei na. Tua in a, tua neu pen ama a hun a tun ciang a dang a hong piang leuleu nih a. Nih pen li hong piang, li pen giat a, 16 cih dan a. A double a hong pian toto ciang tua pen cancer hi ziau. A tua mai tak pan huih dan in a hi, va ka nak ang lut in a. Ai ke tua in a hong pet in a cancer ve hi cih dan hi lo in. Hih i pumpi a omsa pen maw. Tua pen khatvei thu a cancer hong kilet. Tua hi ziau le lom dan. Ahi hang zu dawndawn khawng, za nak tep lua khawng maw. Tua ciang i meikhu tawh a kihang sa nak nek lua khawng maw. Tua tenah tua cancer i taksa pa mah hong piang ka cih pen tua hong pian theih nading, hong pian theih nading chance pen sangsak mah. Piang baih deuh. Zu dawndawnte khawng. A dawn lo zong piang veve cancer pawlkhat maw zu dawn lo. Om ai a piang a yang a dawndawnte ah sadak khawng muammuam tuibuk khawng cihte pawl. Tuate piang baih deuh ci. Tua pen a muhkhiat dan hi. Tun ko kiang bang cancer tam pen hih kikal ahi, hih lu le hih kikal. Hih kikal tam mahmah ahi ve. Tam ci taka tam. A hang pen a dang hi lo, hih a tep le muam om ziahziah ciang a. In Kawl lam zong hi ve. Kawl lam pa ka dam lo neite uh maw. Hih kikal tam pha mahmah ahi. Tua pen gentehna zatep in cancer piangsak, a zakhu in va piangsak ahi lian lo hang. Tua zakhu in a pian theih nading chan tha pia. Tha pia. Ci mawk uh hi. Tua pen a hang hi le kilawm in. Ko i bang khan na ciang ciang mah hi gawl lam tam pen maw. Tua ciang hi an pai an valh sukna cih khawng, zu khawng mai pai. Tam zaw bang cih dan nawi, numei lam sul cih khawng maw. Tua dan khuak cih khawng tam peuh mai. Tua le tu laitak lian in ah, kei dong sin le cancer tua natna hi teng a bang a kigen thei le ci ni maw, kigen thei le mi bangzah hong pha tam? Teng ah ko dat kenna tua medical physics kei department ah ka bang khat na nisim ah 60. 60 val la thei lo. Tun a ngak tam piang. Nisim ah 60. 60 val pen i set zong gim lua maw. 60 khak ta ning. 60 hi teng ah 30 a neu zaw maw. 90 bang pha maw kei. Oh, ni khat no department bek a maw. Dang department giat tak om lai ci leng maw. Dang department ah sagih tak hi lai ci leng maw. Tam piang mai. Dang department bel report thei lian lo maw. Hi teng bang 90 bang ci ni maw. Tua le hi teng bang hi le ka theih nop lai khat ah tua cancer pen e, a dam siang thei mah hiam? Lamdonna thupi mai. Cancer pen dam siang thei lo hi cia a sang bel tampi tak om in cin. Hiang tua tu kum 3 sung bang ko ka dam lo teu cancer hi taka dat ken zawh ciang hong pai ua, kha khatna maw, kha thumna maw hong pai ciang a CT scan bawlsak maw. In en in ah, tampi tak pen disease free ci in ah, dam bel ci lo ko, a natna om nawn lo ci maw. Tua report pen tam mah ngei. Tuna maw. In ah hiang tua pa dam thei amau stage li om cancer maw. Stage 1, 2, 3, 4 om in ah. A stage khatna hong pai leh 90% bang dam thei. A stage nih a zong tua bang mah dam thei. Thum pan pen haksa hi ve. Li bang bel kihal thei nawn lo maw. Hi in ah a theih bang hong pai le bel damna chan sang maw. Disease free cin natna om nawn lo cihna hi maw. Tua bang bel tam nei peuhmah tang. Tua ciang in a hiang a diakin pasal lam bang natna i neih ciang cancer pahpah leng hoih in lupna tung ngak khoi om ciang ei zato pai pan i ciang maw. Tua pen awareness kihel ding hoih sa. Numeite bel bukhu vei bek lo lung tai pahpah in cancer pahpah sung nuam kei le maw. Hoihna khat a mai. A hiang ei pasalte bel tua ci lo in ah pai nuam lo in ka gen nopna teng bang a maw. Mizo gam maw zong cancer hang le tuamtuam a natna pasal a si pen numei si sang a zah thum bang pha hi. Tua in tua cancer kong gen laitak a dam ding a i deih leh theih baih le dam. Theih hak le dam zo lo. A hiang bek a kep dan om tawh veve maw. Tawp dong a kep dan om. Ding a ciang a natna i neih ciang a bang bang zong i cancer le cancer kithei tawh lo ciang maw, natna i neih le kilak pahpah ding. Kilak pahpah le tawh bel hoih pen. Tua ciang hi teng a ka thei dong lai khat i cancer tawh kisai. Pawlkhat te lungsim tawh kisai mahmah ci e. Hi na tua pen hi cancer tawh kisai pen bang ci ding a le i dam nading khong zong e. I lungsim pawlkhat te bang hi le stage nihna khong tung pan in ah a lungsim ah cancer, pawlkhat te bang stage khatna hi pan a lungsim ah cancer natna nei ci a lung uh neu gawp in ah tua pan a dam nuam a, bang a le a lungsim a natna sang a lungsim natna tawh ci ni maw, a kiam zong om ci khat maw. Tua ciang a hi cancer tawh kisai maw dam nading in ah lungsim lam zong maw hi mental lam zong a kisai hiam maw ci khat maw. Kisai lua. Kisai lua in maw, tua a dan tak a tua psychology lam bang misiamte hi tak a department khat bang hong tu ding ko nei zo nai lo maw. Cancer om tak ciang a cancer ban a innkuanpihte dong a counseling neihpih ding maw. Deih tak a hilh ding in a tua ciang a lungsim uh kizawh ding dek ciang a treatment la pan ding ko kiang a pai pan ding. Tun tua hi loin ko a manman in ko nangawn ka gen uh om in a pawlkhat siavuante na hilh uh om in a lungsim a kizawh nading uh om maw. Ciang cancer pen a dam lo bekin fight lo. Bang buan lo in a fight lo maw. A innkuanpihte zong kisam, a bawl siavuan siamahte ko technical lamte tua ciang amah a cancer nu cancer pa tawh teamwork kisam ahi ve. A team a maw. pang khawm ding. Tua hi le hoih in. Tua na gen khat. Nung lam pek, ka sep cil lama khat bad news khat hong gen le. Ka cancer dam lo pa tua na gen bang lian hong dam lo na. Tua cianga amah a kibawl lai pen va ciah vingveng ina. A lungkia luai cianga bom tawh kihal mawk ahi ve. Gelatin te a koih maw. Tua dana suicide te. Amah le amah kithat. Lungsim lam i pai tawh. Kisam mai lungsim lam mah. Tua kong honna pen khat, hi cancer lam tua zong kisai ina tua ciang khat a ka sim ngei khat a cin. Cinatna pen ci, zato i pai ciang ina, i damna pen e, zato i hang ina, i damna pen 50% hi ci. Ina 50% pen siavuante i maw, ong kinna, en zong dam ning cih lungsim ngaihsutna pen za a za nei maw. Siavuante en zong gentehna ina i kilak cianga, hoih ta deng a na ci e, teamwork maw, amau zong hoih ta ong en maw, ong hehpih uh ina. Ei, na, tun ei mite bang cina i veh cianga, nunglam bang, kei bang cina veh zato va pai ina. Ci mai nina, gen mai nina, pi daw tate hina, tua bang. Bang hia le, bom ina, a khut, a khelang khat pen tansak ci ni. Ta pen. A man pen, a hehpih lua ina, a pau pen bang hiam ci le. A lang nih bel hi sam kei mene ci. Tua bel hoih. Lang nih bel hi sam kei ci, ta cianga. A nu in ong nusia ci ni, nusia ina a pa ina, a ta a kem ai ciang maw, a puan pen e. Silhsak thei lo e, ama pate siam lo ci ni maw, nute a siam lo ci ni. Tua pen, a pa ina va silhsak kei neng a, siam tak lo i cianga en lawm lo ci ni. Tua pen, tua cina ven uh mai na. Hite khong pen nute sep ding hi ven mele ci pa. Tua pen, tua bomi a khak lai a ci ni maw, bomi a khak lai a, a kinusia i maw. A zi, a nu in a nusia sawk maw. Ka ciamna, khatvei cianga cina i vehna cianga, i kinna hong zong pen, i siam kei le pen, i cina veh pen, sitai in maw, han, pai tan cia kipokpok tawh na kibang maw. Lungsim pai, pai ve tua maw. Tuna, a tong gen lai le, kei san dan. Lungsim le pumpi a kizop dan maw. Lungsim le pumpi a kizop dan pen. Tun lungkham mahmah le. Lungkham mahmah le. Sum le pai le lungkham mahmah le cin. Na an kam lim lo le. Lungkham pen lungsim ei maw. Ai an kam lim lo pen pumpi ei. Ai na, i lungkham mahmah le kimu thei lo. Tua pen lungsim le pumpi kizom lua. Tua pan bekbek in zong ngaihsun le cin. Mi khat a lungsim a gim le bel a pumpi a kidawk ding maw. Lai sai. Knowledge top kon kon in knowledge na sem sem bang ina. Tun bang nai 1 le minute 20 bang pha tawh ina hiang a kei bang, cim nai lo maw ina, a hiang ina, ya, bang bai zong na hi a, i hon a zong pen ya, bang ci ding ya. Sia Bau te zum, a zum wai cia maw, a zum hi na, na sem zong om ding ina, tua zong, tampi tak hun hong piak lungdam mahmah ina. A diak ina, i Huiva podcast i bawlna zong tawmcik khat hong gen zel leng. Ei mite sunga, nunga ko ka bawlna uh bang pana, Malaysia khong a zong, amau le amau a dingkhia zong na om uh e, na sem maw. Amau le amau ding ina sai khong hong ina, ka lawmte khat bang hi le khat a, tua dah 10,000 val a na ngah uh e. Ina, mi kiang na sem hi nawn lo maw. Ina, tuate khong ka hi uh ciang a bang hi ciam ci le, gamdang a om ten maw. Aw, ei mi zong, hi dan a mi om maw. Ci, kha ve ciang ei mi le ei mi na leng zong pen bang ci ding a le lungsim khat a. Ei mite pen, ding a na gen le na, a sangpi a tung thei lo ding ngiat a zong pen lungsim a om e. Ina, khong a tun ciang lamdang kisa e. Tua ciang a, aw, ei mi zong, ei mi mi pilom lo pi kici maw. Mi lawhcing zong kiom lo pi kici na. Tun bang ko bang list bawl ina, a diak ina tuni bang, ka lungdam phanekna pen kei bang. Hi India lam kong zin ding ciang a, ka resource person ding, ka podcast pi ding ken tam thei lo. Thei lo, kici thei mai maw. Ina, ya, Sia Samuel in maw, Sia Samuel in a man, list hong bawlsak ina, tuate, tuate, dot huai hi, tuate. Hi teng kong tun ciang a pen, hi Aizawl khuasung bek bek, ei mite, mi lawhcing maw dinmun sang a, ci ni, bang a le, ei kumpi sung a, a thupi maw panmunte a pen, a pang lam uh e, ka muh ciang a, kei bang, kei na leng ung lamdang sa maw, zong angtang ina hi tungtawn ina zong bang ci le khangnote tampi takin zong, aw, ei mite zong a kihi thei mah hi maw, ci lungsim a puak thei nang a ci, ngelna tawh, zong hi a ding hong zin ngiat ci ni, hong zin ngiat hi na. a hun hong pia kei leu cin zong ka ngimna tangtung lo ding ahi ciang a hun hong pia in ah. Tua ciang hih podcast limlim zong pen a diakin a lungsim lam tawh kisai zong in ah, tua ciang cancer bek hi lo maw, cancer bek hi lo, lungsim lam tawh kisai zong, tua ciang khangnote maw ding a, nang le nang na dinkhiatna maw, tua kum 14 pan 19 cihna tungtawn pan zong ko ka gen na bang khat, o bang a le, hih gual khat bekin phattuamna ngah kei inteh, hih cancer bek hi lo maw, ding a ci hih, o khangnote a ding zong phattuamna om ding, tua ciang a, ding a cancer natna neite zong in ah, tua ciang in ah lungsim lam tawh pumpi a kizopna maw, lungsim a manphatna pen. Tua teng dong bang pen phattuamna kingah mahmah ding maw. A diak a Malaysia bang hi leh lungsim lel tam e. I mipihte bang maw. In ah, o, tua tak bang Kawlgam khuan sia ciang maw. In ah khatvei ciang a ut man ua pai hi nawn lo in ah, hua lam ah a ut lo pen ua va seng uh e ding a ci dan a. O, sanggamte khat kei dan in kah in na ci ciang a kah zo lo. Kei ut keng ci dan mah bang a. Tua pen tua Kawlgam i dinmun pen i ut pen a kituak hi lo ahi ciang a. Tua sung a lungsim dam lo tampi om maw. In ah hih zong tampi tak phattuamna om ding hi ci in ah lam ing na. Tuni i Viva Podcast hong etsakte tungah kammal khat kammal nih mede. Nang a hong hopsawn sak ahi zong mede, na gen nop le tua hong gen sak in, tua ciang in ah kei kamkhupna tawh tuni podcast a khawl bawl hi leng mede. Hi lungdam ei, tuni hi Viva Podcast suan. Sian. Hong pai cin Malaysia pan pai ving pen. Hi dan kia ding zong, ba YouTube lam khawm le documentary zong hi thei maw. Kia ding zong manpha ka sa mahmah, masa in na tungah lungdam thu puak nuam ing a, tua ciang hi Viva team teng maw. Lungdam thu puak ing. Tua ciang in ah, hi, kam vaikhak nop ci din, tua dan kam vaikhak lopi di kei. Milian le thupi lua zong hi khol keng. Ka thei ciangciang. A sem, a yang na ka sep na level, a nak sem mahmah pawl. Ya, lungkia nuam lo pawl ka hi a. Dena tomcik a ka gen mah, hoih sang in ah, ei mi sungah i kum a tam hang lungsim picing lo khong kitam thei a ciang. Naupang hi zong, khangno hi zongin, nungak tangval nupi papi hi zongin ah, tulai bang social media in i hun khempeuh neksakin. Tuni a social media i et khempeuh nai 5 sung bang i et pen zing ciang kizang thei nawn lo ding. Thu khawng mawk beisak, mawk beisak tuate pawl kidawm leng. Dena ka gen mah bangin nam nin khial in ah bangteng kizang suak a, kei hong khamtosak dia, kei hong cidamsak ding a, ka nuntakna hong bawlpha ding hiam, bangteng in kei hong siasak hiam, cih ni khat i hun zatna kisit leng, tua panin ah a hoihzaw paisuak a kizang thei dingte pawl a tam semsem sep sawm in ah, manpha kei tua i cihte pawl damdamin paihto in khiam toto thei leng, tua lei hun zat pen hong manpha mahmah. Ni khat ni ciang mi limci, mi siam, mi suah nak le maw, tua ciang piangthak ngeingei ni cih tengah ka gen pen, i khangno cil, khangno Pasian thu thei khat, sia le pha thei, Pasian thu thei kum 14 bang a cing khat hi le pen pianthakna nambat khatna. Koi in ah mi piangthakna sem pen Pasian in thupha pia, tua ciang a nasep dan zong, a nuntak dan zong man ahih ciang maw, pianthakna diktak kisam hi hang. Cih khawng zong gen neunau hi ning in ah. Khatvei tua Viva Podcast tungah lungdam thu puak kik ing aw. Lungdam e. In ah tuni podcast hong etsakte tungah lungdam mahmah ung maw. In ah, ya, Doctor Kham Suan Pau mede, Sia Pau zong mailam ah hi bangci ding hi a, mipi khang a diak in ah, Mizo gam bek hi lo mede, tun hi tengah zato pai tampi tak om in ah, tuate a ding zong Pasian in amah zangto, tua ni, tu mah a zat ta in mede, mailam ah zangto to a, kumpi a ding zong in ah, bangci ding hi a, bangci ding hi a, amah lo a a piang thei lo ding mede, nasep tampi tak pen Pasian piangna, tua hong piaksa mah bangin mailam hong piaksak behbeh dingin zong ko i Viva Podcast mah ka thungetna om a. Tua ciang a diak in ah ei mi khangnote, tua ciang ei mi khangno bek hi lo ding a ciang, ei mi nu le pa a kuamah ciat a ding zong hi, hih podcast zong manpha mahmah inteh, tua ciangin ah nang i nuntakna en ding zong tampi takin zong kilamthakna ngah ding hi maw. Tua ciangin ah zong hih danin ah, ko i naupang e, khangno e ci lo a, hun manpha taka, na hun manphate pia, nong panpihna ci ni maw, ko i nasep nop khat nong panpihna pen hih tengah bang khatna pen lungdam mahmah ung. Inah mailam ah zong kimu zel inah, Mailam ah zong Malaysia khawng ah zong mare, Zo kho nung hoih le Zogam khawng ah zong mare, hong hoih na deng ai ci knowledge sharing mare, hi awareness piakna ci khawng zong mailam ah zong deng a na gen dan na kisam mahmah na ci dan mare, zong khat vei ciang a i theih loh man a, i neih loh man hi lo, i theih loh man a pen i tuak kha haksatna kitam zaw gige ciang a, tuate khawng bang zong mailam ah tampi ko mipi khangnote na hong lamen mahmah lai hong cih tawh, tuni Huiva podcast zong hong call bawl pian ta nung in a, hi tengah kong thum na maw, kammal hoih lo khawng maw, mipi hong ente tungah no i lungsim tawh kituak lo ci ni maw, kituak khin thei lo maw, ina kammal hoih lo khat le nih khawng ka pau kha ko le zong hong na telsiam un la, tua ciangin a zong kei pa kipan mene khangno lai ka hih ciangin a tua dan kammal te bang tua dan in zat huai hi maw, tua dan tua dan om huai hi na cihte zong pen bang a le lungsim siang takin a message te a kipan mene hong khak un, ko pen a kipuah hi pen ko a bek hi lo a, no i mipi a ding a gelna i manin a i puah tohtoh le i zun tohtoh ding hi cih zong hong zawn phapha le hong gen phapha hong cih tawh tuni Huiva podcast a hong call bawl hi nung e le lungdam mahmah e. Lungdam mahmah e.